Salam alaikum wa rahmatullah. J'espère que vous allez bien. Donc, là, je vois l'exercice pratique là, le PowerPoint. Donc, comme c'est écrit ici, c'est un examen expérimental. Normalement, ده فرض تجريبي. Donc, باش توجدوا إن شاء الله الامتحان. Donc, que vous aurez sur PowerPoint. Donc, on va suivre. ما داش نحاول ما تكونش هاد la vidéo طويلة. Donc, on va suivre les étapes هادو pour créer la présentation de A à Z. Donc, أول حاجة, on va ouvrir le logiciel PowerPoint. Donc, le logiciel PowerPoint, معروف, donc, voilà. Donc, quand on lance la première fois, je commence, ouais. Donc, la page là, donc, je vais ajouter la page là, donc, déjà, on a la première page qui est prête. La première question, donc, la deuxième question, pardon, il y a, dans la première diapositive, on va mettre comme titre de Metaverse, ou sous-titre réalisé par votre nom. Donc, je vais dire le titre, on va copier, le copier sur le PowerPoint. Donc, on le titre. Cliquez pour ajouter un titre. Donc, on a cliqué, on dit coller. Alors, option de collage, il m'a cliqué au lait. Ou là, on dit coller. Voilà ça. Alors, on a l'écriture. Donc, c'est là. Donc, nous pouvons modifier l'écriture, on peut l'écriture. Voilà, là, ensuite, pour le sous-titre, donc, le fichier de les questions. Donc, on va réaliser par CTRL-C, donc, pour copier, donc, coller. Après, donc, on dit le nom de Salam, Brahim, Ichou, et, donc, une autre personne, Salam, Yassine, Yusfi. Ok, bien sûr, donc si vous travaillez en groupe, donc vous mettez vos noms jusqu'au. Sinon, on va dire le nom de la personne qui travaille sur son ordinateur. Donc voilà, je vous donne les couleurs, c'est très bien. Sinon, donc, quand on change la couleur, maintenant, le titre. La couleur, on réalise pas une autre couleur. Donc très bien. بالنسبة لهاد الكلمات اللي كتستعملين عليهم في هذا الليسان هذا. Donc ما تدوهاش عليهم. Donc vous pouvez ignorer les fautes, cliquez ou ignorer tout. Ah ou là, donc vous pouvez les laisser sans problème. Parce que la présentation, je vais le soulignement. Donc la question suivante, ajouter un numéro de page à toutes les diapositives d'une façon automatique. Donc là, je me maintenant. فاش يكون عندنا بزاف ديال لي باج خاص تحط واحد لو نيميرو دونك نزيدو واحد لو نيميرو لهاد لي باج هادو دونك كيفاش كنديرو كنجيو لانسيرسيون ensuite en tête ou bien pied pardon donc هنا كيقول لنا واش بغينا نزيدو لون تيت اولا لو بيي دو باج لون تيت هو داكشي اللي كيكون الفوق بيي دو باج هو داكشي اللي كيكون التحت pour ajouter un numéro de page كنكليكيو على هاد numéro de page ça dépend les versions ديال لو logiciel donc هنا كنستعمل اللوجيسيال ديال لا فيرسون الاخرى فهاد الباوربوينت دونك انا عندي هنا دونك سينو على حسب لا فيرسون دونك ممكن تلقاوها هنا ممكن تلقاوها في بلاصه اخرى دونك هنا il faut juste chercher فهاد لي زوبسيون هادو حتى تلقاو لون تيت او لا لو نيميرو دو باج اجوتي ان نيميرو دو باج دونك فوالا كيما تلاحظوا زاد عندنا لو نيميرو اون دوس. Alors la quatrième question, appliquer un thème style de votre choix à toutes les diapositives. Un thème ou le style. Et nous avons un style les pages ديالنا. Donc on a les diapositives. كيفاش كنديرو كنمشيو tout simplement le menu conception. Donc les versions thème كنسميتو le menu création. OK. Donc هاد المنيو اللي فيه هاد لي ستيل هادو donc je peux ajouter le style اللي بغيت على حساب انا اللي عجبني. Donc انا مثلا je vais choisir هاد le style هذا parce que j'ai tenu le centre et c'est un style qui est beau. Donc voilà, la question 4 elle est faite. Donc la question numéro 5, enregistrez votre document sous le nom metaverse-votre nom.pptx. Donc on va enregistrer avec le document ديالنا بهاد السميه ديال metaverse-كنيه ديالنا.pptx. كيفاش كنديروا باش نونجستريو لي فيشي سواء كنجيو لهاد ليكون هادي الا حطينا على لا سوري كتعطينا انجستري سينو دونك كنمشيو للفيشي ensuite enregistrer donc on clique sur enregistrer
نطلب منا فين بغينا نونجستريو هاد لو فيشي هذا. حنا اون فا لونجستري ديريكتومون في البيرو. دونك كنكليكيو على بيرو، كنجيو نبدلو السميه على حسب شنو نطلب مننا. نطلب منا نكتبو ميتافيرس تيري لو نو. دونك هنا نجيو هنا نديرو ميتافيرس تيري. alors le premier c'est chaud, ensuite Yoshi. Donc c'est comme ça. Donc là bien sûr on a الناس اللي خدموا على la présentation. donc نديرو enregistrer et c'est bon. donc دابا علاش درنا enregistrer donc au cas où سدينا هاد la présentation هادي donc عندنا le travail ديالنا مسجل وقت ما بغينا ندخلو ليه كنقدروا ندخلو ليه. alors la question suivante. Donc c'est la question 6, ajouter une deuxième diapositive. La diapositive va faire le titre et le contenu. Ok. Donc, je vais dire, j'ai l'accueil, nouvelle diapositive. On va la diapositive qui fait titre et contenu. Ok. Donc, c'est bon. Donc, je vais ajouter un titre. Donc, le titre, qu'est-ce que le Metaverse? alors on a qu'à dire copier-coller بالكلافيي donc mais c'est la même chose. donc هنا donc نقدر ندير هكذا نجي ناخذ كولي بهذه الطريقه. donc كنختار هاد لوبسيون هادي اللي فيها هاد ا يعني غندير كولي ولكن غنحافظ على لو ستيل ديال لاباج ماشي هاد لو ستيل ديال هاد الكتابه هادي مي لو ستيل ديال هاد الكتابه اللي كانت هنا ديك الساعه بحال مثلا هاد لو ستيل هذا في الكحل بهاد الطريقه ديال الكتابه. donc نعاود نرجع هنا le metaverse donc comme contenu donc on dit نفس الحاجه copier et je viens ici نختار هاد l'option option de collage نختار هادي كما كيبان لكم conserver uniquement le texte. donc voilà donc c'est bon. عندي qu'est-ce que le metaverse ou le contenu اللي تعطانا في l'exercice. la septième question, ajouter une troisième diapositive et lui donner comme titre le nom du Metaverse, ensuite placer l'image Metaverse.jpg en dessous. Donc on va ajouter une troisième page. Donc soit on clique directement par le blassa ou on a une nouvelle diapositive, titre et contenu. Donc comme ça, on a le titre et le contenu. Donc je viens ici à copier le titre, le nom du Metaverse. Ok, donc je choisis l'option. Et ensuite, l'image. Donc, on va placer l'image metaverse.jpg. Alors, normalement, l'exercice, donc l'examen, je vais vous donner l'image. Comme l'image, on va faire le bureau. في البيرو عندكم في البيسي. donc نفس الحاجه. donc on va partir du logiciel, on va choisir هاد l'image هادي باش نديروها في la troisième page. pour insérer une image, donc il عندنا اختارينا هاد normalement هاد titre et contenu. donc هنا par défaut تعطينا نختاروا une image. ok sinon الا ما كانش عندنا هاد البلاصه هادي باش ناجوتيو une image كنمشيو للانسيرسيون وهنا عندنا l'option باش ناجوتيو une image. donc حنا on va l'ajouter من هنا. donc كنجي هنا image كنكليكي عليها تعطيني اختار ليماج شنو كاينه. نورمالمون ليماج غتكون في البيرو. دونك كنمشي للبيرو وكنقلب على ميتافيرس. دونك كنزال كنقلب على ميتافيرس. دونك ميتافيرس هي هادي. دونك فوالا. دونك كندير انسيري اي سي بون l'image est insérée. donc كندير l'image ديالي insérée très très bien. donc ensuite la question suivante, ajouter une quatrième diapositive et ajouter le titre qu'est-ce que le web 3.0. donc un copier dit. donc ajouter une quatrième diapositive والمحتوى نزيدو هذا المحتوى. donc on ajoute une quatrième page. donc المحتوى donc copier coller et le contenu donc هو هذا. donc كنجي كندير copier ensuite coller. alors très bien. normalement alors très bien حيت عطانا هاد لي بوين هادو. دونك كتلاحظوا هنا ما كانوش عندنا هاد لي تيري اولا هاد بحال سو فورم دو ليست. كانت عندنا دي فراز دوزيام فراز troisième quatre etc. donc normalement ce que je vais vous demander في l'examen هو ان هاد لي فراز هادو كي سون سامبل يوليو على شكل ليست ولا شكل لائحه. دونك يبدا بهاد لي تيري. دونك او لا دونك الا ما عطاكمش هاد لي تيغ باغ ديفو
نورمالمون لا سي تعطاو بار ديفو مي الا ما لقيتوش هاد لي تيغي هادو كانت مثلا بهذا الشكل هذا الا كانوا هكذا حنا الا بغينا نزيدو لهم هاد لي تيغي هادو فين كنمشيو كنختاروا هاد لو تكست ديالنا وكنجيو لهاد البلاصه هادي في باراغراف كنجيو لهاد البلاصه دونك كنختاروا هنا شنو هو النوع ديال لي تيغي اللي بغينا اوكي مثلا اون فا شوازير سامبلومون دونك اون فا شوازير هذا فوالا عندنا دابا كيسكلو 3.0 وعندنا بزاف ديال لي زوبسيون. Alors la 9e question, modifier la 5e ligne avec l'expression lire plus en ligne et ajouter un lien hypertexte qui pointe vers le site meta.com. Donc on a نطلب منا غنمشيو la ligne 5 donc 1 2 3 4 5 هي هذه ونبدلو هاد اوتر بهاد الجمله هذه lire plus en ligne يعني لقراءة المزيد. دونك كنمشيو اون لين نديرو كوبيي نجيو لهاد البلاصه ديالنا نحيدو هاد اوتر كنديرو كولي بالطريقه. دونك سي بون درنا الجزء الاول من لا كيستيون دونك هو لير بليس اون لين. ensuite ajouter un lien hypertexte. alors un lien hypertexte هو لو لين اللي كيمكننا نمشيو لشي بلاصه هو الرابط بالعربيه. دونك مثلا اللي كنا شفنا حنا هو نكريو واحد الرابط اللي كيصيفطنا من واحد الباج لواحد الباج اخرى. اوكي دونك هنا بوغ الي لواحد لو سيت كنمشيو من نفس لي زيتاب غير اوليو باش نمشيو لون باج كنمشيو لان سيت ويب. دونك هذا كنجيو نديرو كوبيي هاد لو لين ensuite كنمشيو لير هادشي اللي هاد الجمله اللي بغينا تصيفطنا لو سيت meta.com. دونك كنختاروا هاد الجمله كنجيو لانسيرسيون ensuite lien دونك lien hypertexte كما قلت لكم هاد لا فيرسون هادي دونك كتختلف الديزاين مي راه تقريبا سي لا ميم شوز. دونك كنمشيو لانسيرسيون كنقلبوا على lien hypertexte فوالا كتعطينا هاد لا فينيتر هادي. نورمالمون كنا خدمنا في هاد البلاصه هادي. دابا on va travailler sur le premier choix fichier aux pages web existant. دونك هنا l'adresse كنحطها في هاد البلاصه adresse كنديرو coller https meta.com دونك كنديرو اوكي باش نعرفوا واش خدم لينا هاد لو لين هذا. كتلاحظوا بان تزادنا واحد سطر وين فوا كندوز لا سوري على هاد لا لين تعطينا داك لو سيت meta.com. اوكي donc voilà. Donc on va passer à la 10e question. Ajouter une animation à chaque élément de la liste apparaître l'un après l'autre avec le même type d'animation. Donc هنا غنزيدو واحد l'animation لكل élément في هاد لا ليست هادي. كيفاش قلت لكم هادي خصها تكون اون ليست ماشي دي فراز. دونك في هاد لا ليست هادي on va ajouter l'animation لهذا ensuite هذا ensuite etc. Donc là l'animation donc هاد les éléments ils doivent apparaître l'un après l'autre. donc ماشي غطلع لينا هاد لا ليست كلها دقه وحده مي غيطلع لينا كل واحد بوحدو. دونك كيطلع هذا ensuite هذا etc. et خصو يكون le même type d'animation. ما خاصش نديرو هادي انيماسيون لهذا وانيماسيون مختلفه للثاني etc. خصها تكون لا ميم انيماسيون. alors pour faire ça très simple دونك هنا كنجيو يا اما نختاروا هادو كاملين دقه وحده نديرو لهم هذيك الانيماسيون سينو دونك on va choisir كل واحد بوحدو كنمشيو للانيماسيون ensuite donc je choisis واحد l'animation من هادو donc n'importe quelle animation donc par exemple نختار هادي نفس الحاجه بالنسبه للاخرين دونك اولا نقدر نختارهم دقه وحده ونابليكي عليهم لا ميم شوز. Alors voilà donc j'ai ajouté les animations باش نتاكد بانهم صحاح اجوتاو كوريكتومون. دونك كنشوف هنا 1 2 3 4 5 donc les animations ديالي ils sont bien insérées. alors il nous reste la 11e question ajouter une transition à chaque diapositive. donc هنا on va ajouter une transition. c'est quoi une transition هي كيفاش كندوزو من page لpage. donc هما les animations اللي كيداروا على les pages ماشي على les éléments de la page ولا diapositive. donc باش ناجوتيو une animation une transition dans les pages هادو donc كنجيو transition ensuite donc انا باش نابليكي على كلشي
كنختار هادو بهاد الطريقه هادي. دونك كنجي كندير يا اما كونترول ا اولا كنجي وكندير كونترول كنورك على لا بروميير باج كنورك على لا توش كونترول. ensuite بلا سوري كنختار دونك جو مانتيان انفونسي هذيك لا توش كونترول كنبقى نورك على لا توش كونترول وبلا سوري كنختار لي باج ديالي. اوكي ensuite كنجي كنشوف شنو هي لا ترانزيسيون اللي بغيت نابليكي لهاد لي باج. دونك مثلا on va choisir شي وحده simple tout simplement donc par exemple ok donc كتلاحظوا بانه on a appliqué هاد الترانزيسيون لي باج كاملين. اللي ما فهمش هاد الخطوه ديال لا توش كونترول يمكن ليه يجي ويطبق هاد لا ترانزيسيون ensuite يجي لا دوزيام باج ويعاود يدير ترانزيسيون كل باج بوحدها. دونك heureusement que les pages قلال ماشي ما كترش بزاف. Alors il nous reste la 11e question, enregistrer la présentation. Donc هنا فاش درنا هاد الخطوات كاملين دونك الا طفينا البيسي مثلا اولا تسدات هاد لا فenêtre هادي دونك عاد علينا لو طرافاي كامل. دونك باش ما نبقاش كنجيو كنديرو انغيستري. كيفاش كنديرو انغيستري؟ باش نسجلو هاد لي موديفيكاسيون اللي درنا في الاخر. دونك كنجيو كليكيو على انغيستري اولا فيشيي انغيستري. دونك لو طرافاي ديالنا راه مسجل كتبان لينا الفوق السميه ديال لو طرافاي metaverse-issue-je فوالا. دونك بور فيزواليزي هاد لو طرافاي اللي درنا دونك باش نتاكدوا واش كلشي خدام مزيان دونك كنجي كندير لو مود ديابوراما بهاد الطريقه. alors voilà c'est la première page faire le titre réalisé par. ensuite la deuxième page qu'est-ce que le metaverse et la définition du metaverse. La troisième page fait le titre et l'image. Et la quatrième page fait qu'est-ce que le web 3.0 avec la liste donc et les animations et derna. Ensuite à donner là je te donne un terme une fois que tu as la souris tu as une meta.com. normalement si on clique sur advenir là donc on va chez le site meta.com. donc voilà كما كتلاحظوا donc فاش مركز عليه ça fait directement le site meta.com. c'est le site de Facebook. ok donc voilà j'espère que la vidéo كانت مفيدة بالنسبة لكم. donc essayez de la revoir plusieurs fois حتى تفهموا كل élément ولا كل question كيفاش درنا لها وكيفاش طبقناها في le logiciel. donc voilà je vous dis bon courage et à très bientôt.